hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Suparna Jamatia. Norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrasalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o hasteni Increasing Financial Awareness no teibo swkangwi twlangnani bagwi Tripura State Government tei National Stock Exchange ni bisingo khlaijakha signature. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma. Kwrasalo huijak koktwmani bisingtwi MBB airport ni simi chaya lama twi khe hasteo phainai khoroksa chwla tei khoroknwi bwrwino arrest khlaikha airport thanani police. A salni patimano twiwi o kokno sakha airport thanani OC Sushanta Deb. Kisaswk themrang rok bai tangsol horo nogo habwi tanwi butharnani chaitokjakha Aidisri Molsom mungwi khoroksa bwrwi borok. Patimung Pachaliaghat Bijoy Nandi Molsom para amchaini koktwma. Patimungni yagulo puila twlangjakha Bisramganj sakhamnogo, aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Tangsol horo Radhakishorpur thanani police TR03C3018 marini khungsa auto malkhung bisingni khoroktham phekmungni baniya khlainaino khobwi 7 gram brown sugar naitugwi manmani koktwma. Hachuo aboni hachidor 1.5 lakh hai wngkaro. Asolo patimungno twiwi o kokno sakha SDPO Debanjali Roy. Kwraksalo haino hai khoroksa siklani mangkwthwi khaisijak khe manmani koktwma. Patimung Melaghar thanani Uttor Jumerjepa Primary Rwngnokni nukao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha Melaghar thanani police. Aboni yagulo police mangkwthwino postmortemni bagwi twlangkha sakhamnogo. Agartala Khowai Kamalpurni Lahar Kotor tei Assam Agartala Lahar Kotor Champaknagarni simi Khowaipur jora lama hamya wngwi tongma bai thangphai khlainani bagwi jwngjalo kwlaijak tongkosong lukurok. Kwraksalo a jwngjalno twiwi kok sakha hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavano hasteni Increasing Financial Awareness no teibo swkangwi twlangnani bagwi Tripura State Government tei National Stock Exchange ni bisingo khlaijakha mo signature. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma, Industries and Commerce Department Secretary Kiran Gitte, Chief Secretary J K Singh Harakhowi tei kubun adongrok. Education. We are equally grateful to CIPAR for partnering with us in creating a, precisely why we are signing some MOUs with CIPAR, one leading to students. বুঝলাম না তো। Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, tabukni jorao stock market o investment ni sepsap easy wngphano investment ni system saimanya, aboni bagwino lukurokno increasing financial awareness ni bisingtwi safe investment no twiwi saimanani nangnai hwnwi. Abo hai kheno swkango Saradha Rose Valley hai chit fund organization bai kubulwi Tripura hasteni kwbangkuk lukurokno jwngjalo kwlaimani nukjakha. A kokno uansugwino lukurok bahai khe National Stock Exchange bai tongkosong lukurok safety ni bisingtwi investment khlaiwi manai abono twiwino naharjakha saktharmung hwnwi. Avenue to converting this investment intents into projects on a ground. Our entire administration from the cabinet up to Gram Panchayat level is totally digital and paperless. All citizen services as well as business related processes are provided through single window digital platform. Digitization is the strength of Tripura. If we can add financial aspect to the digital processes, we have potential to make a mark in the growing this financial technology, that is fintech sector. I call upon youth, entrepreneurs and government officials to actively take these initiatives forwards to make full use of this National Stock Exchange expertise and experience to drive Tripura's development. I am confident that the state government's collaboration with National Stock Exchange of India Limited will open new doors of opportunity for the people of Tripura. Thank you. Asolo kokthum thumnairokni bwskango kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, kwrak salo kaisa pandani bisingtwi National Stock Exchange bai mo signature khlaijakmani. Aboni bisingtwi TIDC tei Industries and Commerce Department no swkangwi twlangnani bagwi kaisa nangkukmani samung khlaijaknai hwnwi. দিন আমি বলবো, আমরা এতদিন ধরে stock exchange, stock exchange এগুলো আমরা শুনেছি, এবং শেয়ার বাজার এবং শেয়ার এক্সচেঞ্জ এগুলো আমরা শুনেছি, কিন্তু আমাদের এই শেয়ার বাজার বা এই যে স্টক এক্সচেঞ্জকে আমরাও কাজে লাগাতে পারি। আজকে কিন্তু সেটা এখানে যে মৌ হলো, এখানে আমাদের যে ডিফারেন্ট যে ডিপার্টমেন্টগুলো আছে, তারা আজকে মৌ করলো। এক তো ট্রেনিং এর বিষয়, কিভাবে ফ্রড থেকে আমরা বাঁচতে পারি, একটা প্রপার রেগুলেশন যেন থাকে। তো তার আন্ডারে, সেবির আন্ডারে স্টক এক্সচেঞ্জের সাথে যুক্ত হয়ে সেটা বিভিন্ন আমাদের যে পিএসইউগুলো আছে, তারাও ইচ্ছে করলে তার সুফল পেতে পারে। কিন্তু এর আগে আপনারা আমাদের এখানে বহু ত্রিপুরাতে যারা চিট ফান্ডের যারা এসেছিল, আপনারা সবাই জানেন, সারদা, নারদা বাদ নেই এখানে, আরো অনেক। তো এর থেকে মানুষ এর জন্য তারা খুব লিটারেট ছিল, কিন্তু যেভাবে ওনাদেরকে যে লোভ দেওয়া হয়েছিল, প্রলোভন দেখিয়েছিল, তাতে করে অনেকে কিন্তু ফেঁসে গেছিল। তো সেই জায়গা থেকে বাঁচতে গেলে আজকে যে সেবির তত্ত্বাবধানে এই যে স্টক এক্সচেঞ্জের মাধ্যমে এক তো মানুষ যদি জানে যে কোথায় তার লগ্নি করতে হবে, কোথায় তার টাকাটা যদি সে লাগায়, বিনিয়োগ করে, সেটা রিফান্ড পাবে প্রপারলি। তো এর জন্য আজকে এক তো গেল এই বিষয়, পাশাপাশি আমাদের ত্রিপুরার জন্য বিভিন্ন যে পিএসইউগুলো আছে, পিএসইউরও কিন্তু সেই জায়গা থেকে আজকে এই স্টক এক্সচেঞ্জের মাধ্যমে তারা কিন্তু যে ব্যাংকের কাছে যেতে হবে এরকম না, আমাদের বাজেটেরও যেমন বাজেটের উপর ডিপেন্ড করে থাকতে হয়, সেই বাজেট থেকেও বাইরে গিয়েও এই ধরনের ফাইন্যান্সিয়াল যে ইনপুট সেটা পেতে পারে। এতে করে আমাদের আজকে জিএসডিপি আমরা বারবার বলছি যে 6 বছরের মধ্যে আমাদের সরকার আসার পর থেকে শুরু হয়েছিল, কিন্তু গত 6 বছর থেকে দেখা গেছে আমাদের যেভাবে জিএসডিপি যেভাবে বেড়েছে, পার ক্যাপিটা ইনকাম আমাদের বেড়েছে, সেটা কিন্তু আগে আমাদের দেখিনি। কাজে এটা আমার মনে হয় এই ধরনের যে মৌ আজকে হয়েছে, তাতে করে আমাদের ত্রিপুরার ক্ষেত্রে তার বুস্ট আপ হবে। বিভিন্ন এমএসএমই যারা আছে, যারা কাজ করছেন, তাদেরও সুবিধা হবে। Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha montri Santana Chakma, Industries and Commerce Department Secretary Kiran Gite, Chief Secretary J K Singha no khobwi tei kubun adongrok. CRO, National Stock Exchange, এই দুজনের মধ্যে দ্বিতীয় এবং তৃতীয়টি doctor Deepak Kumar, IAS, director. Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo huijak koktwmani bisingtwi MBB airport ni simi chaya lama twi khe hasteo phainai khoroksa chwla tei khoroknwi bwrwino arrest khlaikha airport thanani police. Asalni patimano twiwi o kokno sakha airport thanani OC Sushanta Dev. Patimano twi koktwmani bisingtwi sai mankha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno airport thanani police MBB airport ni simi khoroktham Bangladeshi no arrest khlaikha. Abo hai kheno sai mankha, borok phatar haste West Bengal o thangnani bagwi chaya lama twi khe hasteo sok phaikha hwnwi. Borokni tongthai Bangladesh hakotorni Chattogram amchaio hwnwi. Asalni patimano twiwi o kokno sakha airport thanani OC Sushanta Dev. আমাদের কাছে খবর ছিল যে এমবিবি এয়ারপোর্টে তিনজন বাংলাদেশি আসবেন। সেই অনুযায়ী আমরা এমবিবি এয়ারপোর্টের স্টাফ সহ ওদের সহায়তায় আমরা তিনজন বাংলাদেশিকে আটক করি এবং আটক করে যাদের মধ্যে একজন ছিলেন পুরুষ এবং দুজন মহিলা, তাদেরকে আমরা থানাতে নিয়ে আসি এবং তাদের এখন জিজ্ঞাসাবাদ করছি। তাদের বিরুদ্ধে আইনানুগ আমরা ব্যবস্থা নিচ্ছি। কোথায়, বাংলাদেশ কোথায় থেকে এসেছে এবং কোন দিকে এসেছে এবং কোথায় যাওয়ার পরিকল্পনা? ওদের বাড়ি বাংলাদেশে, চট্টগ্রাম, ফরিদপুর, দুই ডিস্ট্রিক্টে আছে। তো ওরা অ্যাকচুয়ালি যাবেন, ত্রিপুরার বাইরে যাওয়ার উদ্দেশ্য ওদের, ওয়েস্ট বেঙ্গল। আর বাকি আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করছি ওদেরকে। Abo hai kheno borokno thanao twlangjakmani yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk airport thanani police. Yang tei khaksa phaising hwnkhe salbrumno hasteo Bangladeshi rok manjakmani patimungno twiwi lukurok swngmung tisakha Tripura hasteno gateway swnamwi tongkha hwnwi. Abono twiwi sabo saktharmung nahorno haste haphang tei naimwthang bahini abo jorano kok sasinai. Bureau Report, Chini Khorang. Kisasuk themrang rok bai tangsal horo nogo habwi tanwi bwtharnani chaitokjakha Aidisri Molsom mungwi khoroksa bwrwi borok. Patimung Pathaliaghat Bijoy Nandi Molsom para amchaini koktwma. Patimungni yagulo puila twlangjakha Bisramganj sakhamnogo, aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. আপনারা প্রতিবেশীরা দৌড়ে আইয়া রক্ষা করতে দেখেছেন। এবার কে গেছে তারা করছিল। Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Jompuijala Pathaliaghat Bijoy Nandi Molsom para amchaio tongnai Aidisri Molsom bwsai thwimani yagulo bwsala bai tongmani hwnwi buma bwsa khoroknwi tongmani bisingo bo bwsala samani bagwi phatar hasteo thangjak hwnwi. Aboni bagwi nogo saichungno tongmani a bwrwi. Phiyaba achomsa tangsal horo kisaswk themrangrok phaiwi da bai tanwi kwlangkha hwnwi. A bwrwini chirikhokmani khorang khwnawi gana ginini lukurok phaima bai kharwi thangkha hwnwi. Patimungo a bwrwi belai kheno sako dukhu mankha hwnwi sakha amchaini lukurok. Aboni yagulo logi logino amchaini lukurok twlangwi thangkha Bisramganj sakhamnogo. Sakhamnogo twlangwi sogwikha hwnkheno belai kheno sako dukhu manjakni bagwi refer khlaiwi rohorjakmani Agartala GB sakhamnogo. Abo hai hwnwino sakha a bwrwi nokni khoroksa borok. ঘটনা আমি জানি না। ঘটনা, রাত্রে 11টার সময় গাড়ি দিয়া আইয়া তিনজন লোক। আমি ওই দেখছি না, দেখতে ইয়া দিদি কইছে দিদি আমারে। কয়জন? তিনজন কইছে। তাহলে নাম কিটা? আরেকজন হইলো ইয়া দৈন মোহন জমাতিয়া, আরেকজন হইলো ইয়া মুন্না ভাই, মুন্না জমাতিয়া কয়। এই দুইজন সিনিয়র নাম। তারা কয়জন আছে? তারা তিনজন, একজনের নাম বুঝে না। কয়টার সময় তারা তাদের বাড়িতে গেছে? ইয়া, রাত্রি নি 11টা সময় হইব। গিয়া তাদের এই ধরনের আক্রমণ কি কারণে? এটাই জানি না আমি, আমিও জানি না। কোনো ধরনের ঝগড়া হয়েছিল তাদের? ঝগড়া নি হয়েছে, কিতা জানি, ঝগড়াই নাই, আগেরই নাই। উনি কি কইছে আপনারা? কে তোমরা কইয়া, ইয়া, আমার লোক কইয়া দরজা ইয়া করছে, খোলা করছে। কি মনে হয়, কি কারণে হইতে পারে? তারা হইলো ইয়া মুত তাত খাইয়া যাইয়া ডাইরেক্ট দাও দিয়ে কূপ দিছে। পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন বা কি? খবরই কইছে না, কিছু কইছে না, কথাই কইছে না, ডাইরেক্ট কূপ দিছে। এরপরে আপনারা গিয়ে কি অবস্থা পাইছেন ওনারা? এই ঘর কিনারে আরেকজন জামাই আছে, তার এলে আমার বাড়িত আইয়া, আয়ো তোর যদি মরবগা, তাড়াতাড়ি আয়ো, হসপিটালে যাও, কইছে। গতকালকে রাত্রে 1টা 25টার সময় একটি আইবিশ্বরী মলসম নামে একটা পেশেন্ট আইছিল, বিশ্রামগঞ্জ থেকে রেফার করা হয়েছে। যে আমরা এখানে পেশেন্টটা পাওয়ার পর আমরা বিভিন্ন পরীক্ষা নিরীক্ষা করার পর দেখি যে পেশেন্টে একটা ধারালো অস্ত্র দিয়ে আঘাত করা হয়েছিল, বিভিন্ন শরীরে প্রথমে আঘাত করা হয়েছিল, যে হাতে, গলা, এরপর মাথাতে আছে, হাতে বিভিন্ন জায়গাতে লেসারেটেড ইনসাইড পাওয়া গেছে। তো আমরা অনেক পরীক্ষা নিরীক্ষা করি, যে মাথার সিটি স্ক্যান দেওয়া হয়, বুকের সিটি স্ক্যান দেওয়া হয়, এক্স রে দেওয়া হয়। মাথাতে তেমন কিছু নেই রিপোর্টে, কিন্তু বুকে রক্ত আছে আর হাতে ফ্র্যাকচার আছে। এখন এই পেশেন্টের কন্ডিশন মোটামুটি কনসিয়াস, ওরিয়েন্টেড। তো আমরা বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টে কল দেওয়া হয়েছে, তারা আয়া পরীক্ষা নিরীক্ষা করে তারা আয়া দেখবে। পরিবার, according to patient party, তারা কইছিল কেউ এই বাড়িতে নাকি আয়া সাডেনলি এই হামলা করছিল আর কি। এক্স্যাক্টলি তো আমরা জানি না, according to the patient party, তারা কইছিল একটা ধারালো অস্ত্র দিয়া এই পেশেন্ট পার্টিকে আঘাত করা হয়েছিল। Paithak koktwma swijakmani joratwi Agartala GB sakham nogono sak naijagwi tongmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno Bisramganj thanani police patimung thaio thangwi sogwikha. Patimungno twiwi chaitugwi naitumungo ongkhorjak tabuk police. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe tanjakha abono twiwi mungsa swrai swrai wngyakho. Police ni chaitugwi naitukmani yagulono swrai swrai wngnai kwbwi koktwma tamo. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo Radhakishorpur thanani police TR03C 3018 marini khungsa auto malkhung bisingni khoroktham phekmungni baniya khlainaino khobwi 7 gram brown sugar naitugwi manmani koktwma. Hatio aboni hachidor 1.5 lakh hai wngkano. Asolo patimungno twiwi o kokno sakha SDPO Debanjali Roy. Haino hai phekmungni manwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Radhakishorpur thanani police. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi sai mankha. Tangsal horo khungsa auto malkhung Melaghorni simi Udaipur phaising thangwi tongmani abo hai koktwma sai manwi Radhakishorpur thanani police Udaipur Bibek Songha amchaio a auto malkhung phaiwi sok phai kheno kasowi khoroktham phekmungni manwi baniya khlainaino arrest khlaimani koktwma. Aboni yagulo borokni yago naitugwi manjakha kaisnichi kotra bisingo 7 gram brown sugar. Hachio aboni hachidor 1.5 lakh rangmari hai wngano hwnwi sakha SDPO Debanjali Roy. আজকে প্রায় 5:30টার দিকে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন থাকে যে একটা অটো, যার নাম্বার TR03C 3018, এই নাম্বারের অটো দিয়ে কিছু কয়েকজন ছেলে মেলাঘর থেকে উদয়পুরের দিকে আসছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা একটা রেড সেট করি এবং প্রায় 6:30টা থেকে 6:45টার মাঝখানে আমরা এই অটোটাকে ডিটেইন করতে পারি এবং অটোটাকে আমরা বিবেক সংঘর পাশে ডিটেইন করি, যেখান থেকে আমরা সার্চ করার পর তিনজন লোক তার মধ্যে ছিল, যাদের নাম বিশাল দাস, রবি চৌধুরী এবং অর্ঘ্য দাস। বিশাল দাসের বাড়ি ছনবন, রবি চৌধুরী অফ সোনামুড়া চৌমুহনী এবং অর্ঘ্য দাস, যার বাড়ি এগ্রিকালচার চৌমুহনী। ওদের বডি সার্চ করার পর, প্রত্যেকের বডি সার্চ করার পর বিশাল দাসের পজেশন থেকে আমরা 70 vials of contraband items আমরা পাই, suspected two be brown sugar, এবং ওইখানে অন স্পট এটাকে ওজন করার পর এটার ওজন আসে 7 গ্রামস। অ্যাকর্ডিংলি আমরা এই ব্যাপারে একটা এনডিপিএস কেস আমরা রেজিস্টার করছি। এছাড়াও গতকালকেও আমাদের সেম একটা নেশামুক্তি অভিযান, একটা জয়েন্ট অপারেশন আমাদের ছিল, যেখানে উদয়পুর রেলওয়ে স্টেশনের মধ্যে আমরা একজন ব্যক্তি, যার নাম সাগর মিয়া, বাড়ি মোহনভোগ, ওর একটা ট্রলি থেকে আমরা প্রায় 12 কেজি গাঁজা আমরা উদ্ধার করি, যার এগেনস্টে গতকালকেও একটা NDPS case register করা হয়েছে এবং আজকে তাকে রিমান্ডে আনা হয়েছে ইন্টারোগেশনের জন্য। আজকে যে তিনজনকে আপনারা আটক করেছেন, তাদের সোর্স কোথা থেকে এনেছে, কিছু পাওয়া গেছে প্রাথমিক আলোচনা? হ্যাঁ, ফার্স্ট প্রিলিমিনারি ইন্টারোগেশনে এখন পর্যন্ত জানা গেছে যে ওরা মেলাঘর থেকে জিনিসগুলো এনেছে এবং ওরা প্রায়ই যাতায়াত করে থাকে মেলাঘর থেকে, এবং যার পজেশন থেকে পাওয়া গেছে বিশাল দাস, তার এগেনস্টে প্রিভিয়াসলিও আরো একাধিক NDPS case registered আছে। Patimungni yagulo khoroktham phekmungni baniya khlainaini mungwi NDPS Act kerongo kaisa FIR naharwi patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Radhakishorpur thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo haino hai khoroksa siklani mangkwthwi khachijak khe manmani koktwma. Patimung Melaghor thanani Uttor Jumerjepa Primary Rwngnokni nukao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha Melaghor thanani police. Aboni yagulo police mangkwthwino postmortemni bagwi twlangkha sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kaisa private company o sebuk khlainai Amalesh Chakraborty wngwi khoroksa siklani mangkwthwi khachijak khe mankha Melaghor thana bai khopjak Jumertepa Primary School ni nukao. Patimung nugwi amchaini lukurok koktwma rohorkha Melaghor thanao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Melaghor thanani police. Asolni patimungno twiwi o kokno sakha thwi thangnai siklani bupha. কিচ্ছু হচ্ছে না বাবা, বাড়ি ঘরে কোনো অশান্তি নাই। কালকা বিকালবেলা বিশ্রামগঞ্জ গেছে, বিশ্রামগঞ্জ থেকে আইছে সন্ধ্যার পরে। আইয়া আমি শুইয়া রইছি, আমার কাছে যে শুইয়া আমার বুকটার মধ্যে লইয়া এই বুকটার মধ্যে ডলা আরম্ভ করছে, ডলিয়া চুমাইয়া টুমাইয়া আগে তাদের কইয়া, কইছে, দিলা, কইছে, কইয়া, কইয়া, গামছাটা কান্দে লইছে, লইয়া কয়, "বাবা, আমি একটু ওই শঙ্কর পান্ডে দাদা বাড়ি থেকে আই।" আই কইয়া বাড়িয়ে গেছে। গেল, আমি কই, "আইতাম নি আমি তো।" না, কয়, "আমার পিছে পিছে আইও না, আমি যাই, আইয়া বইলাম বাবার।" এই তো গেল, এই গেল। এখন সকালবেলা এই খবর। আমি মনে করছি তারা ভাই, শঙ্কর পান্ডে তারা ভাই বুঝি রয়েছে। তার লগে অনেকদিন থাকে, মাঝে মধ্যে গেলে থাকে, রয়েছে বুঝি তার লগে, তার লগে, শঙ্কর পান্ডে তার লগে। তখন তো দেখি, এই অবস্থা। বিয়া টিয়া করছে নি? না, না, বিয়া টিয়া করছে না। প্রেম সংক্রান্ত একটা ব্যাপার আছিল কুমারঘাটের না, আগরতলা স্টেশনে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। একটা মেয়ের লগে তার সম্পর্ক আছিল। ওই মেয়েটা আইও গেছে আমরা বাড়ি। ওই যে স্টেশনে যে ডিউটি করতো, হ্যাঁ। ওই মেয়ে বলে বাড়ি। আইও গেছে মেয়েটা আমরা বাড়ি। কুমারঘাটের? কুমারঘাট না, আগরতলা স্টেশনে, এটা ঠিক কইতাম না। তবে আগরতলা স্টেশনের মনে হয়। আপনার ছেলে কি রেলে কাজ করতো? রেলে কাজ করতো। Abo hai kheno postmortem report yago mankheno sai mannai kubui koktwma tamo. Asalni patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Agartala Khowai Kamalpurni Lahar Kotor tei Assam Agartala Lahar Kotor Champaknagarni simi Khoyerpur jora lama hamya wngwi tongma bai thangphai khlainani bagwi jwngjalo kwlaijak tongkosong lukurok. Kwrak salo a jwngjalno twiwi kok sakha hakotorni kwcham montri Protima Bhowmik. उसमें कुमारघाट का लेंथ उसमें इंक्लूड है? हाँ sir, included. Include है? उसमें 137 वो कितनी लेंथ कितनी है? वो 18 पॉइंट नहीं, टोटल लेंथ कितनी है? 137? जो हमारा सेखुआ तो 32 kilometre. Aswk kok sanani thangwi hakotorni kwcham montri Protima Bhowmik sakha, o lamarok thangphai khlainani bagwi tabuk belai kheno deramungo klaijak hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha, laithani 2020 bisio lama swnamjaknani samung humung chengjakmani o lama swnamwi tongnai company bisiknwini yagulo terminate khlaijakmani. Aboni yagulo tei kaisa company no yapharjakmani. Phiyaba aro nukjakha dalbidal chungjak. Abo hai kheno aswk kok sanani thangwi hakotorni kwcham montri Protima Bhowmik teibo sakha, NHIDCL bai sajakha koklam hinwi. Borok kok rwkha Khowai Agartala laharni Subolsing amchai twi thangphai khlai thani jwngjalo klaiya twi khe naharjaknai sep sap hwnwi. Abo hai kheno Champaknagarni simi Kalyanpur jora lama hamya wngwi tongmano twibo kok sakha hakotorni kwcham montri Protima Bhowmik. ওনারা বলেছেন আগামী এক সপ্তাহের মধ্যে যেটা সুবল সিং এর সমস্যা রয়েছে, সেটা এখন থেকে চলা শুরু করেছে, আরো যাতে বেটার হয় সেদিকে লক্ষ্য রাখছেন এবং আগামী এক বছরের মধ্যে এই রাস্তাটা ওনারা সম্পূর্ণ ঠিক করবেন, যেটার জন্য বাজেট রয়েছে 997.4 কোটি, মানে 997 কোটি টাকার উপরে এটা রয়েছে। এবং এটা আবার ডেভিয়েশনও হতে পারে, যেটা সমীক্ষা চলছে। সিআরআরআই যে কোম্পানিকে ওনারা দিয়েছেন, সেই কোম্পানিটা সমীক্ষা করে, এটা রিসার্চ করে বলবেন কিভাবে রাস্তাকে আবার ঠিক করা যায়। তো আমিও একজন নাগরিক, আমারও দায়িত্ব রয়েছে, তার জন্য আমি এসেছি। তাছাড়া আমাদের চোরাইবাড়ি থেকে খয়েরপুর পর্যন্ত যে four lane road, সেটার সঙ্গে এটার জন্য কথা বলেছি। 191 কিলোমিটার রাস্তা, সেটার মধ্যে আমবাসা থেকে মুঙ্গিয়াকামি এখন স্টেট গভর্নমেন্টের কাছে রয়েছে, এখনো ন্যাশনাল হাইওয়েকে সেটা হ্যান্ড ওভার করা হয়নি। সেটা ওনারা বলছেন যে 2027-এর মধ্যে 150 কিলোমিটার রাস্তা হবে, সেটাকেও কার্ভ টার্ভ সব কিছু বাদ দিলে 150 কিলোমিটার রাস্তা ফোর লেন হবে, সেটাকে ওনারা ঠিক করবেন। এবং আমি রিকোয়েস্ট করেছি চম্পকনগর থেকে খয়েরপুরের যে বর্তমানে যে সিচুয়েশন, সেটা যাতে একটু ভালো করে আপাতত একটু ঠিকঠাক করে দেন, মানুষের যাতে চলার উপযুক্ত হয়। বিশেষ করে যারা গাড়ি চালায়, ভাইয়েরা যারা আমাদের স্টেটের অনেক কিছু রেল লাইনে অনেক সময় অতি বর্ষণ আমাদের স্টেটে হয় এবং নর্থ ইস্টে সবচেয়ে বেশি বর্ষা হয়, এটাও একটা কারণ রয়েছে। কিন্তু সেটা নতুন কিছু না, এটা পুরনো, সেটার উপর ডিপেন্ড করে আমাদেরকে কাজ করতে হয়। তো সেই জায়গায় রেল লাইনেও সমস্যা হয় এবং এই রুট যদি ঠিক না থাকে, আমাদের জিনিসপত্রের দামও সেই জায়গায় বৃদ্ধি হয়। আমাদের যারা গাড়ি চালান, ট্রাক চালক বলুন, এমনি বাস চালক বলুন, সবারই বিভিন্ন ধরনের অসুবিধা হয়। তো সেই কারণে আমি এসেছি। আর আমি আমার অফিসারদের সঙ্গে কথা বলে সেটা আশ্বস্ত হয়েছি, তারা ডে নাইট কাজ করছেন এবং যেটা সুবল সিংয়ের রাস্তা তারা নিজেরা টেক ওভার করেছেন, আগামী দু একদিনের মধ্যে এটা চলার উপযুক্ত করবেন এবং যতক্ষণ অবধি রাস্তা ঠিক না হয় আর এমন যাতে খারাপ না হয় সেদিকে যাতে ওনারা লক্ষ্য রাখেন এবং মাঝে মাঝে এসে সেগুলি দেখবো, সেই বিষয়ে এসেছি এবং রাজ্যবাসীকে আশ্বস্ত করছি। उसमें कुमारघाट डिस्टेंस तो इंक्लूड नहीं? हाँ sir, included. Include है? उसमें 137 वो कितनी लेंथ कितनी है? वो 18 पॉइंट नहीं, टोटल लेंथ कितनी है? 137? जो हमारा शेखुआ तो 32 kilometre. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo nasingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phaiwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bose Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrasalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan-o hasteni Increasing Financial Awareness no teibo swkangwi twlangnani bagwi Tripura State Government tei National Stock Exchange ni bisingo khlaijak MoU signature. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Santana Chakma. Kwrwngsalo huijak koktwmani bisingtwi MBB airport ni simi chaya lama twi khe hasteo phainai khoroksa chwla tei khoroknwi bwrwino arrest khlaikha airport thanani police. Asalni patimano twiwi o kokno sakha airport thanani OC Sushanto Deb. Kisasuk themrang rok bai tangsal horo nogo habwi tanwi butharnani chaitokjakha Aidisri Molsom mungwi khoroksa bwrwi borok. Patimung Pachaliaghat Bijoy Nandi Molsom para amchaini koktwma. Patimungni yagulo puila twlangjakha Bisramganj sakhamnogo, aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala OCB sakhamnogo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Tangsal horo Radhakishorpur thanani police TR03C 3018 marini khungsa auto malkhung bisingni khoroktham phekmungni baniya khlainaino khobwi 7 gram brown sugar naitugwi manmani koktwma. Hachio aboni hachidor 1.5 lakh hai wngkaro. Asalo patimungno twiwi o kokno sakha SDPO Debanjali Roy. Kwraksalo haino hai khoroksa siklani mangkwthwi khaisijak khe manmani koktwma. Patimung Melaghor thanani Uttor Jumerjepa Primary Rwngnokni nukao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha Melaghor thanani police. Aboni yagulo police mangkwthwino postmortemni bagwi twlangkha sakhamnogo. Agartala Khowai Kamalpurni Lahar Kotor tei Assam Agartala Lahar Kotor Champaknagarni simi Khoyepur jora lama hamya wngwi tongma bai thangphai khlainani bagwi jwngjalo kwlaijak tongkosong lukurok. Kwraksalo a jwngjalno twiwi kok sakha hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik. Tabuk koktwma sukrubwi. World Nature Conservation Day no twiwi Rajakhor Agulini Heritage Park o kaisa awareness panda khlaijakha. Aswlni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu, Forest Department ni officers rokno khobwi kuchuk beremni adongrok. अभी हम लोग रास्ते में सब प्रॉब्लम जो है, वो कर रहे हैं, प्लांटेशन, क्योंकि ये तो एवरग्रीन। ना, ना। चलो, ये मैंने ये Aswlno hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu sak baithangno twi rwui buphang bwsa kaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, Environmental Conservation Preserving Biodiversity Awareness no twiwi Heritage Park o panda khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno buphang bwsa kainani bagwi hasteni joto lukurokno kobongmung yapharkha hastepha. Conservation day है, उस संदर्भ में ये heritage park आए हैं और local walkers, school के बच्चे, ऑफिसर्स, सब लोगों से मिला है, अच्छा है। मैं एक ही बोलता हूँ कि अगले पीढ़ी के लिए अपन बहुत सोचते हैं, मगर एनवायरनमेंट के बारे में नहीं सोचते हैं। तो अपने बच्चे, ग्रैंड चिल्ड्रन, उनके चिल्ड्रन के लिए कैसे करना, कैसे सेव करना, कैसे पैसे या प्रॉपर्टी देना, ये सोचते हैं। मगर जो नेचर है, नेचर को प्रोटेक्ट ना करते हुए आप जितना भी पैसे दिए, खाने के लिए दिए, वो बस नहीं होता है। It is not enough. So I request everybody to protect environmental. In that way, I once again request, just as our Modi ji is telling continuously, माँ के नाम एक पेड़ जरूर रखना है और प्लास्टिक यूज का जो है, single plastic use का जो है, वो बंद करना है और पूरे तरफ से अपन कम यूज करना पानी, रीयूज करना है। ये इस दिशा में सब लोग सोचना है, ये मेरा रिक्वेस्ट है। This occasion, let us pause and celebrate our deep bond with nature and sustain. I take this opportunity to welcome Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo haino hai khungsa tipper malkhung yak narwk manya wngma bai ulta philjagwi thangmani koktwma patimung Bishalgarh Golaghati Taltola amchaini. Phiyaba patimungo sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi kok sanani thangwi amchaini khoroksa borok sakha, kwraksalo Bishalgarh Golaghati Taltola amchaini khungsa hasingsa twijak tipper malkhung yak narwk manya wngma bai ulta philjagwi thangmani koktwma. Abo haikheno amchaini borok teibo sakha, hasingsa twijak malkhungrok speed khe Bishalgarh Golaghati Taltola amchaini laharo achomsa kotor patimung patwi mano hwnwi. দাঁড়ানো সেদিকে, এদিকে। বালু গাড়িটা আইতাছে। কিয়ের গাড়ি এটা? এটা বালু গাড়ি। বালু ভর্তি আসলো? হ্যাঁ, বালু ভর্তি। আইসে এটা ঝিরিম করে আওয়াজ, আওয়াজ খাই এটা গেছে উল্টাইয়া। তারপরে আমি একজন লোককে কইছি, তার গাড়ি অ্যাম্বুলেন্স গাড়িতে ফোন করতো। হ্যাঁ, তাহলে আবার ফোন, লগে লগে ফোন করতো। আচ্ছা, তো এই ভিতরে লোক আসলো নি? ভিতরে দুজন লোক আসলো। তারা কেমনে বাইরিছে? তারা গ্লাস দিয়া ভাঙ্গাইছে। আচ্ছা। গাড়িটার স্পিড আসলো কেমন? গাড়িটা মোটামুটি ভালা স্পিডে আসলো, বেশি আসলো। আচ্ছা। নাহলে এটা তো টার্নিং না, এটা তো সিধা রাস্তা, ব্যাপারটা দোষ আছে। বালু ভর্তি আসলো না? বালু লোড গাড়ি। কি গাড়ি এটা? এটা টিপার। এই জায়গাটা কোন জায়গা, কোন জায়গা? এটা হইলো ইয়ে, তোমার তালতলা। এটা গোলাঘাটি বিশালগড়ের রাস্তা, হ্যাঁ। তালতলা নাকি? Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo Montri Tinku Royni manjakmungo Tripura Voluntary Health Association ni saktharmung bai Tobacco Free mungwi khlaijakha haste beremni kaisa workshop panda. আমাদের আজকের এই স্টেট লেভেল ওয়ার্কশপের ইনোগুরাল তাদেরকে কিভাবে চিকিৎসা দেওয়া যায়, তাদেরকে কাউন্সিল যে প্রাদুর্ভাব সেটা কমেছে। Asalni pandao Montri Tinku Royno karwibo manjakha West Tripura Zilla Parishad achukphang Biswajit Sil, Tripura Women Commission ni achukphang Jharna Debbarma, Tripura Voluntary Health Association ni achukphang Lekha Roy tei Sujit Ghosh no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo no asalni pandano twiwi kok sakha Montri Tinku Roy. মানে এই যে একটা আমাদের, কি বলবো, অপসংস্কৃতির দিকে ধাবতি হচ্ছে, এবং শুধুমাত্র পুরুষ নয়, মহিলা, পুরুষ, যুব, মানে সকলকে আজকে এই আসক্তি থেকে বার করা আমাদের একটা বড় চ্যালেঞ্জ আমাদের জন্য। আমি অনেক সময় অনেকগুলো প্রোগ্রামে, এই কয়েকদিন আগে প্রজাপতি ব্রহ্মকুমারী যারা, প্রজাপিতা ব্রহ্মকুমারী অর্গানাইজেশন, আমাদের ভারত সরকারের যে সোশ্যাল জাস্টিস মন্ত্রণালয়, তাদের সঙ্গে একটা ওনারা এমওইউ করেছেন যে 10 কোটি মানুষকে তারা শপথ করাবেন যে নেশা আমরা ছাড়বো, আমরা নেশা করবো না। দেখুন, আমি ওনাদের সঙ্গে যখন আমার দেখা হয়েছে, কথা হয়েছে, আমি ওনাদেরকে বলেছি যে আপনারা সেই জায়গাটাই করুন। ধরুন, আগরতলাতে যারা, এই হলে যারা আছেন, আপনারা সকলেই জানেন যে নেশা করলে আমার কি কি ক্ষতি হতে পারে। আমরা সকলেই জানি এখানে নেশা করলে কি কি ক্ষতি হতে পারে, কিন্তু ওই বটতলাতে যে স্লাম এরিয়াতে যে লোকগুলো বসবাস করে বা সেখান থেকে যে রিক্সাটা টানায়, যে চালায় যে, বা ওই টমটমটা চালায়, সে অতটা আমাদের মতো সে বুঝে উঠতে পারে না নেশা করলে কি হবে। সে হয়তো শান্তির জন্য, সে হয়তো তার একটা মানসিক শান্তি বা পরিশ্রম থেকে, যে কঠোর পরিশ্রম করছে, সেটার থেকে রেহাত পেতে সে হয়তো নেশা করে। জাতীয় স্তরে তামাক বিরোধী বিভিন্ন ট্রেনিং। আমাদের আজকের এই স্টেট লেভেল ওয়ার্কশপের inaugural Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo salnwini bagwi hasteo phaiwi sokphainai National Women Commission Chairperson Vijaya Kishore Rahatkar. Kwrak salo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Tripura State Women Commission ni Chairperson Jharna Debbarma. সঙ্গে ওনার বৈঠক রয়েছে। সেই বৈঠকটা আজকে রাত্রি 7:30টায় রয়েছে। নিয়ে আসছেন, সেগুলোর ব্যাপারে আপনাদের মাঝখানে বিস্তারিত আলোচনা করবেন। উনি করবেন, যেখানে আমাদের রাজ্যে Aswk kok sanani thangwi Tripura State Women Commission ni Chairperson Jharna Debbarma sakha, kwrak sal sarikni dambao National Women Commission Chairperson Vijay Kishore Rahatkar State Guest House o bwrwi bodolni adongjwkrokno twiwi koklam pandao achuknai. Aboni yagulo hasteni montri okra bai malainai. Abo haikheno srang salo Udaipur Matabari bo mwtai baromani yagulo Gumati Hangkhorni Sokhi One Stop Center o thangnai hwnwi. Stocking এর উপরে একটা প্রোগ্রাম রেখেছি। ম্যাডাম ওইখানে যাবেন, স্টকিং এর উপরে এই প্রোগ্রামে উনি অংশগ্রহণ করবেন। ওইখানে আমাদের অনেক রিসোর্স পার্সনরা থাকবেন, বিভিন্ন ডিপার্টমেন্ট থেকে স্টুডেন্ট, বিভিন্ন স্কুল কলেজ থেকে স্টুডেন্ট, বিভিন্ন এনজিও, বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের আনঅর্গানাইজড, অর্গানাইজড অনেক পার্সনরা উপস্থিত থাকবেন। সেখানেও ম্যাডাম যাবেন, 1টার সময় আমাদের এই প্রোগ্রামে উনি যাবেন। কিন্তু সেখানে আরেকটি যে বড় বিষয় রয়েছে, সেটা হলো যে আমাদের যে ওয়েবসাইট লঞ্চ করা হবে ওই দিন নোয়াতে, ত্রিপুরা ওমেন কমিশনের যে ওয়েবসাইট, সেটাকে উনি লঞ্চ করবেন। সেটারও প্রিপারেশন অলরেডি আমরা শুরু করে দিয়েছি। আর 3টার সময় আবার ওই দিনই, মানে 30 তারিখে 3টার সময় ওনার পশের উপরে একটা ওয়ার্কশপ রয়েছে সুকান্ত একাডেমিতে। পশের উপরে আরেকটা ওয়ার্কশপ রয়েছে সুকান্ত একাডেমিতে 3টা নাগাদ। তো এই হলো টোটাল ওনার সফর সূচি। তো এই সফর সূচিটা হয়তো আপনাদের কাছে আমাদের উচিত ছিল হয়তো দুদিন আগে পৌঁছে দেওয়ার জন্য, কিন্তু শনি রবিবার বন্ধ থাকাতে এবং অত্যন্ত ব্যস্ততার জন্য আমরা গতকালও করে উঠতে পারিনি। তো আশা করি আপনাদের মাধ্যমে রাজ্যের সর্ব অংশের মানুষের কাছে পৌঁছাবে এবং আমরা আশা রাখছি, আমরা ত্রিপুরা ওমেন কমিশন ঠিক যে আমার বোর্ড টিম রয়েছে, সেখানে বিকেল 5:30টায় আজকে। হ্যাঁ, প্রথমে সাংবাদিক ভাইদেরকে আমার ওমেন কমিশনের যে Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai rwngnogo kwrwi philosophy phwrwngnai, kwrwi achuknani bagwi bench, baiwi kwlaijak rwngnokni boundary wall, kwrwi students rokni bagwi khithai nok. Aboni bagwi belai kheno jwngjalo kwlaijak Kala Gongerpar school ni students rok. Kwrak salo rwngnokni rwng swrwngnai rok rwngnok tala khakrebwi khatumani phunuk laikha. Asolo kok sanani thangwi khoroksa rwng swrwngnai saka, kwdwkma sal romwino jwngjalo kwlaijak tongmani hwnwi rwngnokni rwng phwrwngnairok waire wai samani yagulo phano mungsa saktharmung nahorjakya hwnwi. DC sir বা কি নাম, হেডমাস্টার আমাদের স্কুলে গত প্রায় 2 বছর হয়ে যাচ্ছে হেডমাস্টার নেই, আমাদের in charge sir পরিচালনা করছেন, কিন্তু হেডমাস্টার আমাদের, আমরা দাবি করেছিলাম অনেক আগে থেকে, ওনারা বলেছিলেন যে হেডমাস্টার 2 মাসের ভিতরে আসবেন, কিন্তু বর্তমানে প্রায় 2 বছর হয়ে যাচ্ছে, এখন পর্যন্ত আমাদের স্কুলে হেডমাস্টার নেই। এই তীব্র গরমে আমাদের একটা ক্লাসে দেখাতে পারবেন না যে ভালো ফ্যান আছে, প্রত্যেকটা ফ্যানের একটা একটা সমস্যা আছে। এত ছোট ছোট বাচ্চারা স্কুলে আসছে, আমরা স্কুলে আসছি, কিন্তু আমরা শান্তিমতো ক্লাস করতে পারছি না। কিন্তু এই স্কুলটা একটা higher secondary school. আমাদের অ্যাকচুয়ালি বলতে হচ্ছে না যে আমরা লজ্জা করে যে স্কুলে পড়ি আমরা কইতে সময়, যেহেতু আমরা স্কুলে কোনো কিছুর কোনো সিস্টেম ভালো নেই। একটা হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলে যে জিনিসগুলো থাকা দরকার, কিচ্ছু নাই এই স্কুলে, আমরা বলতে পারি। সাধারণ কম্পালসারি যে জিনিসগুলো থাকা, এগুলাও নাই। Mid day meal dining room, যা স্টুডেন্টগুলা ক্লাস 8 থেকে নিচে তো mid day meal রাখে, কিন্তু তারা শান্তিমতো বইয়া খাইতে পারেন না। শুধুমাত্র কিচেন দেওয়া হয়েছে, মাঝখানে আমরা অবরোধ করার কারণে কয়েকটা টেবিল দেওয়া হয়েছিল, এগুলোও বন্ধ আছে এখন। বাচ্চারা গাছের নিচে দাঁড়াইয়া খায়। একটা হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলে এই সিস্টেম। আমরা বিগত দিন থেকে বহুত চেষ্টা করছি, কিন্তু এগুলো আমরা কোনোভাবেই ঠিক করতে পারছি না। টয়লেট আমরা যখন থেকে ক্লাসে, এই স্কুলে আমি 6-এ অ্যাডমিশন নিয়েছিলাম, তখন থেকে দেখছি টয়লেটের অবস্থা। বর্তমানে টয়লেটে কাজ করানো হয়েছে, কিন্তু এই টয়লেটগুলো ওপেন নাই, কারণ এগুলা সুন্দরভাবে কাজ হয়নি, ব্যবহারের যোগ্য হয়নি, তাই টয়লেট পর্যন্ত নেই স্কুলে। এতগুলো স্টুডেন্ট এই হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলে পড়ে, কিন্তু টয়লেটের ব্যবস্থা নেই। তারা শান্তিতে mid day meal খাইতো, মিড ডে মিলের ব্যবস্থা নেই। ক্লাস করতো, ফ্যান নাই। যারা বোর্ড এক্সাম দিত, তারা সুন্দর মতো ক্লাস করতে পারেন না। তারা তিন দিন তিন দিন করে ভাগ করে দেওয়া। একটা হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলে এভাবে যদি হয়, তাহলে আমরা সামনের দিকে বাড়তাম কিলা? Abo hai kheno a rwngnokni jwngjalno twiwi kok sanani thangwi khoroksa rwng phwrwngnai tamo sakha khwnai nailaidi lukurok. বিশেষ করে সাবজেক্ট টিচার, এটা আমরা অবগত আছি এবং সেই মোতাবেক আমরা দুইজন টিচারকে আমরা এখানে ডেপুটেশনের ব্যবস্থা করেছি। তো সেন্সাস এবং বিএলও ডিউটিতে থাকাতে তারা আসতে পারেনি। তো আমরা এখানে টিচার শর্টেজ সম্পর্কে আমরা ওয়াকিবহাল। তো এখানে আমাদের সঙ্গে সেন্সাস শেষ হলে এখানে আসার কথা ফিলোসফি টিচার। আমাকে যেটা এই মেসেজের মাধ্যমে বলা হয়েছে ডিএম অফিস থেকে, ডিএম ম্যাডাম নিজেই আমাকে এটা ফরওয়ার্ড করেছেন। তো এটা হলো প্রথম। আর অন্যান্য বিষয় যেটা দেখলাম, এখানে তাদের দাবি দাওয়া যেগুলো আছে সবই ন্যায্য, সেগুলি এখন সবটা তো আমরা এখানে বসে এখানে মিটমাট করতে পারবো না। আমরা চেষ্টা করছি ধাপে ধাপে এগুলি কিভাবে করা যায়। বিশেষ করে ক্লাসরুম শর্টেজ রয়েছে, সিলিংগুলির অবস্থা ভালো না, তো এখানে একটা মেজর একটা রিপেয়ারিং ব্যবস্থা আমরা করার ব্যবস্থা করব এবং এডিশনাল ক্লাসরুম দেওয়ার জন্য আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে আমরা পাঠাবো। তো এটা যদি হয়ে যায় তাহলে ছাত্রছাত্রীরা উপকৃত হবে। আর অন্যান্য জিটি দুইজনের কথা বলেছে তারা, দুজন জিটি নতুন অ্যাপয়েন্টমেন্ট দিলে আমরা দেওয়ার চেষ্টা করব। আরেকটা দাবি ছিল তাদের মিড ডে মিলের dining room. Dining room তো ফট করে ডিপার্টমেন্ট থেকে দেওয়া হয় না এখন। তো ডাইনিং রুমটা আমরা চেষ্টা করছি, যদি এডিশনাল ক্লাসরুম ওই যদি করা হয় তিনটা বা দুইটা, তখন পুরানো রুমগুলিকে আমরা ডাইনিং রুম হিসেবে ইউজ করতে পারবো। এছাড়া আর বিকল্প কিছু নেই। আরেকটা হচ্ছে তারা বাউন্ডারি ওয়ালের কথা বলেছে। বাউন্ডারি ওয়াল এখন সচরাচর আমরা স্কুলগুলিতে ডিপার্টমেন্ট থেকে কোনো বাউন্ডারি ওয়াল দেওয়া হয় না। তো এখানে গ্রিন ফেন্সিং এর ব্যবস্থা আছে, যা স্কুলের সম্পদ, জনগণের সম্পদ, এটা সরকারের সম্পদ না, এটা সবাইকে মিলে রক্ষা করতে হবে। এই ব্যাপারটা যেমন পঞ্চায়েত সমিতি আছে, জেলা পরিষদ আছে, বিভিন্ন সংস্থা থেকে যদি কোনো সাহায্য পাই, তাহলে এখানে এটা কিছু করা যায় কিনা, এটা আমরা দেখব। না, আসলে তো তারা যেটা বলছে, এটা তো ক্লাসরুমের শর্টেজ আছে। তো এখন আমরা চেষ্টা করছি এটা যাতে না হয়। এখানে স্মার্ট ক্লাসরুমটা এখন কি জানি বলি খালি আছে, এখানে এই ক্লাসটা যাতে বন্ধ না হয়, বিশেষ করে 12-এ সেখানে রেগুলার যাতে ক্লাস হয়, সেই ব্যবস্থা আমরা করার দরকার। Bureau Report, Chini Khorang. Malkhung kwtal paikheno rwnani nangnai hapta amchaini mafia rokno, abo hai hwnwino koksil samung kasakha khoroksa borokni mungwi. Patimungni yagulo West Agartala thanao khlaijakha FIR. Asole kok sanani thangwi khoroksa borok koksil samung rwkha, Subhankar Karmakar mungwi khoroksa borok malkhung paimani. Aboni bagwino 50,000 rang rwdi hwnwi sanjakha Tanuj Das Gupta mungwi khoroksa borok bai. Phiyaba rang rwya wngma bai kwrak salo Tulsibati syndicate o thangwi rang rwya hwnkhe bwtharwi khibinai hwnwi domrokmung rwjakmani koksil samung. A patimungni yagulo malkhungni driver rok West Agartala thanao khlaikha FIR. Actually কি হইছে, অনেকদিন ধরেই আমার স্ট্যান্ডের শ্রমিক শুভঙ্কর কর্মকার, হে একটা গাড়ি নিছে। গাড়ি নেওয়াতে হে নাকি অনেকে প্রাণ নাশের হুমকি দিতেছে, টাকা পয়সা চাইতেছে। তো হে এটা আমারে জানাইছে। তা আমি অনেক, আমার ব্যস্ততার কারণে আমি এটা লইয়া বইতে পারছি না। তা আজকে সকালে আমি স্ট্যান্ডে আসলাম না, তো স্ট্যান্ডে উনি আসলো, আমার একটা দাদা, উনি আসলো, ওনারে নাকি তনুজ দাশগুপ্ত নামে একজন শান্তিপাড়া বাড়ি, ও এসে ধমকি দিয়ে গেছে, এই বিট্টু শুভঙ্কর কর্মকার যে গাড়ি কিনছিল, হেরে এই পাইলে হে যদি 50,000 টাকা না দেয়, হেরে প্রাণ এই গুলি করে মারি লাইব। তনুজ দাশগুপ্ত। এরপরে যে সেটা তো আমি তো হে আমার স্ট্যান্ডের শ্রমিক, অন শ্রমিকের লিগে তো আমার আইতে লাগবো। তো আমি হের লিগে এখন থানাতে আইছি একটা কেস করানোর লিগে, কারণ হেরও তো প্রাণের একটা ইয়ে আছে। কি কারণে তার কাছে টাকা? হে গাড়ি কিনছে, গাড়ি কিনছে, এখন গাড়ি কিনছে, এখন কি কারণে টাকা দিছে এটাও আমি কইতে পারতেছি না, কিন্তু হে আমারে যেটা কইছে, হে গাড়ি কিনছে দেখে হের কাছে 50,000 টাকা ডিমান্ড করছে, হেরে দিতে লাগবো টাকা। কোন সিন্ডিকেট? এটা আমরা তুলসীবতী মারুতি সিন্ডিকেট। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi dong, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang.